Kiambutekeno kwa eno onto no nkango wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa ntekolo eno mbokelelo mona nkumbo ya madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya tomakuza kudisunzulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kia kumbuta kina mvudi mbuta iwawo ngizi didiaka mpasifoto amokene na kaka mamundingeto ya kikongo ingeta ndinga kikilonto mazulanga uvova ndinga nkakazame ndinga nkuluzame idinavo mono madia ya tomakuiza kudisunzulu ila mnandinga kikongo mpasifoto avoto mona endingeto yeki nkulu kieto iwawo kikilo awe ikakalo na mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi muna lulzolo lwa mfumu nzambe ngizi didiaka mpasifoto amokena kanti ntete to yantika emoko kieto yikulu vovesanga Luiza mpasivo to avoto mona kisalo kyaki kintuadi tukala bonto mika miamboa twalekela kukimosi yesika mena kukimosi ingeta Luiza sonama muimvuka yame ngine na inkumbu ya ndinga zetu mu Facebook, ndinga zetu mu TikTok, ndinga zetu mu Instagram, ndinga zetu mpe muna YouTube. Ku YouTube kitakulu monako mu YouTube o mu Facebook yilubudi dio moko ndonga setuina o mu Facebook kikilo ndonga setuina wa yena onto no lukalangu mu Facebook voito onto no tuele muna YouTube to lesona mampe mwamuna mpasi voto antika mpe vangile live mwamuna YouTube luenda sonama muimvuka ya meo ya onto no ntele vava ovo yingini na kaka mnankumbu yo ya ndinga zetu nkumbu ya kimvuka ovo ya imvuka yame mu Facebook mu Instagram mu TikTok mu YouTube nkumbu ya ndinga zetu kanti mono muntu mvovango vava nkumbu ame ya utilwa kwa ngudi ame usedi ame madi ya masamba kanti mono mmosi ya divana lyake nkumbu amasalu manga sengenene ya kituko au madi ya masamba manga sengenene mono kikilondo idinavo tusadila ekintuadi muimvuka yetu mpasifoto avoto muna kaka endingeto yekinkulu kietu kanti mpe ya luvovese kalavo madi ya masamba yantikidi salampe nkoki muna kikongo tubokelela vo nkoki semvanga ngomwamo salukia ko zaidi yovanga wizo mwamu vobokela madi ya masamba manga sengene na moke na yani mvovesa vo madi ya masamba manga sengene mama madi ya masamba leke ame mwana ame ntekolo ame mono antido wawu salukingandi mvanga nganjolele wawu wanta onto no bazaya esalu mvanga bokele tionkoki mono vo wiza nkoki vanga tuvanga boka tuboka wo madi ya masamba nkoki seke boka ngomwa musalukiani mwa musinga miandi kwa ndonga onto no ozevo esalukiaku osalango zolele vondonga onto no bazaya esalukiaku wiza to amoke na mpasivo ya lutisanga salukiaku mwamu ya bokelela kyo enkoki nkyo zaido vanga mono antido wa intunga nzongina nzolele wa wanto onto no bazaya vo mono intunga nzo wiza kakomwa munki mono antido wa kutumbolo nze to mavanga nzolele vo wanto onto no bazaya salukia me wiza kakokwa kungyo zaidi salukia onto no kanana kanikutu vo salukia mpwena okalankia ovo via dia kunadia udia mpwena wanto o vatisilanga muna via dia wiza kakatwa bokela moke na kwetu tumoke na kelutaiko iwawo ngita sadila muna kimputulukezo babokelelo vo publicidade muna kimputulukezo publicidade ngimvanga nga wa umwa muna kifalansi bavovele vonki publicité nanga iwawo publicité yawo semvanga ngo umwa mukimvuka kietu idina vukwa yeno onto no lina esalu yenu ozolelevo wa mwanga esalukia kundonga onto no bazaya esalukia kuwiza kakabokela kwa kumadi ya masamba manga sengenena kwa ndonga ina yikungivula ngaka enomba kyako ya dituli dakyo kalomwa mukimvuka
eyini ya onti tulanga munanti voto menetela kaka sintu kia WhatsApp kikalanwa vododa kakun lembo inete kwa kumna WhatsApp uzimoke na yomadi ya masamba manga sengene na luilwe yuwawo se tutasadile dinavo tulandi didi kaka toyantika wawo emoko kietu ngizi dimpasivo ya mokena kwa akitata kimama mama nzola yeto mokena yeto ngetata bakikunda kia kuvuanda fonga kosoka ngempe mama bakikunda kia kuvuanda vuanda fonga kosoka mpasivo twa mokena mokena kadi tu mokena mono madi ya masamba ediambo ngita toma mona ngita toma fimpa kadi yaki tukangase inguke ondo no bokele uzivu vempasizani ondo ano bokele uzivu empasizani mpasivo twavava kaka oluko twamona vo ovava wetu singi kilavo ovava wei tuvutudila muna kuna nzo mono kita toma mona ko tumokene tusingi kidio mambo kwa yetu aontono aki mama yaki tata nankati kwa zinzo zetu mama nzola vavancha ntango yayi ediambu diantete mvovavo kavena muntu ko wakondwa embi tune mambo temeto emambi mpeke mekondo anko kala mikala kanana kanikuto mono madi yangita vovovavo lukumbo na kaka lukunti vika kaka nginampe mambi mami omuntu vuanda ngayame yani ozeyembi yame yani ozempe embotame idinavo vavancha ntangwa yetu aontono tune mambo temeto tunampe ye mambi meto wa munankati kwa zinzo zetu kinatuvuandanga nkentwe yakala ntoma mmonangavo ketuzayanangako vene kento kaize omayakala mauko venampe mayakala kabazaidi ekento yauko munakuma kyanki munakumavo ketumoke nangako ketuzaneneko ketuzaneneko munakuma kyanki onkento ntaunzankaka kemoenanga oyakala dia ningase mbeni oyakala mpe kemoenanga onkento aningase mbeni munankati kwa munanzo imosikanti tukalanga yebuka igyole onkento utamona mbeni kwa yakala oyakala mpe utamona mbeni kwa nkento ani edio diambo idiao divonanga otongo twetu idiao didianga kikilu etongo twetu ediambo dio idiao dinatanga vutunta katu nguizani munankati kwanzo kadi ntoma monanga owuno kia kimono madi ya masamba vomvo velevo ya bokele sanga owantu vonkento yakala wau twavanga ensaka twasakana twavovavo onge enkento za vova eleko yakala dia kukezolanga onge mpe yakala vova elekwa onkento akezolanga ndonga kebebakako kadi ketumoke nanga mwamboko tumonanga muvo mambo makondo ko ni mfuno owo munanzola mama kondo mfuno kemekalanga ko vana vena kikilunzola ya ludi nkento ye yakala bafete kitukangasi akundi kadi vo kina twa kelenge vo tuana kete tutasantuka vo nkundi akuna yani ediambu dia onto novanga boso kwenda voveso nkundi yako omwene kuto okuna kute tala kaka mwana yakala monsi unkondelo mnanzila kwa kundi moke na tamoke nenengeo kanti munankati kwa zinzo zetu nkento yakala ketulenda ngakudi kitula akundiko mbote kutu ngena moke nena kwa mediambu ngita mona vodiambo te vodiambi kwa muntu akumbazi sungula ya voveladio kwa yakala ovo nkento ametukalanga yani munankati kwanzo edio diambo munankati kwa zinzo zetu munankati kwa nzola zetu idia ukikilu ditoma natanga ngwaku saku nkaka kadi ketukudi monanga ko ngasa kundi ketukudi monanga ko ondu wa yukikilu muntu ame ondu wa yukikilu mpati ame
yamvovesa maonzo nonginama, yamvovesa engindu nginaza, yamvovesa endozi zame. Weyi mono mwenanga kunantwala weyi nzolele vanga weyi kizolele vangako. Omo mambo munankati kwa zinzo zetu kikilu kentwe yakala kitu moke na ngamoko. Veno wanta nkaka kentwe yakala kanti munanzo au nteteba moke na kaka diambu ditadi divo enjimbo owana esikola weitu fitila aweitu vangila mjimbu za madia imambu kwa nikaka ba moke na kanti mamu matadi divo mayawa wole kaka kanikutu enchake zazi nkentwe yakala munankati kwanzo kabazezo saka nako kyongo lwe momo mambu tumwenanga vo makondo ontomi omo mambu imau kikilume toma vananga engolo munankati kwanzola imambu momo kikilume vananga vo onkento kamona oyakala dianivo ondio kikilu nkundiame ndenda kuntudile vuvu muna maontono diza mwene diza siuka yani kikilu nkundiame yani nkwenda dio moke nene diambo dio oyaka lampe ivava na kimwena vo unkento amempe nkundiame kavena diambuko ndena mona diakalavu kusalu diakalo kwa kundi diakalavu mukanda kimwene muntu akaka fete kwenda moke nena ko kanti yandi kaka kanti muna zinzola zetu momo mambo kemekalanga ko tuvovele vo twayanchiko vava kikilo nzoza ingi momo mambo kemikalango vena kwa niye kento maya kala mankaka ya umboke neno zao nteteba moke na kaka vo intangwa na onda duka nembala ivava na kaka be moke nenanga vo ka kaka kukabaza ya neneko onkentu kaze madia kikilo yakala dianike zolangako oyakala kaze kutunomba ya dipapa onkentu anike vuatangako mambo munankati kwa zinzo zetu tumwena ngamo kaka ngase mambo mantaka kanti ke mantaka ko ke mantaka ko ketuvavi ngikaka kwa mono ntete avano nkailu kwa nkento ame ate kuna mbake nzimbo zaingi yakituka vose imvuama wavu nzambi kakubikila kwa ukimvuama kya ingu kwa kulenda vana nkailu kwa nkento akukovo vai kidoku izanga mpe odoko ene mvuma aku munanjila utadiata mvuma ako mwene odoko ene uzinati no nkento akuvo bake mvume ingato vai kidinge nkento omwene vonki nkyo mwene kinkutu kyambote omwene obakidi mpe munanjimbo akosumbide yafuntu unati nivo kailu kanto yeto ke una kakako ntete kutuwamona vo nkento vo viengele munangolo zandi oyakala kutukaze kutuko unavuatisila nkento kanti to vo kento ya kumbazi vo kento kamwene muini wana yandika ndio mwana nkento kikulu wambote kantitu onge mpe wako unayani munanzo kai diambu dia kete kwani muna kunkitula mpe ngase onkento ndo ayona nge utamona kunambazi dia kete kwani nkento ambike kalanga kwani ko zayaka kokubika onkento wako kemu mambo mana kemu nzimbu za ingi ko nzimbu za kete kwani mpe olenda kwa kokubika onkento wako mpila mosimpe kwa yeto akento yakala unadia umunanzo nge kuzoile kunzitisako kuzoile kumfana kaka fulu kyanikia kiyakalako nge utabanja voidio dio yakala kevenadi akankento okuntondako vuna kwako vuna utavuna ngeye ungyambula kaka ngeye mvetaka kokumbazi sungula kuto kumputwe akento ya ubeveta ngoma yakala kumbazi umvetaka kokumbazi omadi yakambaka kwani kansukula kantula vana fulu kiandi kamvuandisa vana kunda kantudila ngomadi ya vana meza
yakala kina kesinga sikila kina kesinga vaikisa ekimoteka kiyakala boso kitukavo madi ongidi yakala kibagidi yakala kungeye kwani unkento kwa zaidi ngi tula oyakala dia kuva na fulu kiandiki lukafuanu kiniko diambu dia kete kwa nidikalanga ezingwa kuzinkaka kwengeye enzondi myomo mikalanga mnangati kwa zinzo zetu nzonde myomo volutumine uizana kaka ongeyo nkente ongeyo yakala lutumine guizana luvangi denzoleno ngasi akundi kune diambo swekela nkento akoko kuna mpenke ye diambo oswekela yakala diakoko kanti munazinzo zetu kalanga mbote kutu ya suwekelo yakala diame kumakianki voinzai isikaka vo andwandele wantidiwa okutu munasalun salanga kuna mfokolo ame tala kingandi nginakiawo ana ngita gindula owa umvua utamana omvutu gyantika ngenda kuna ngola ya vavantete efulu ya sumbe fulu yakala kinake gwaka kapile yoyo olaukidi nkentwambi awe ingeye fete kwenda sumbile fulu mono kanzito nkento uzaisi ngindu mpeza mbote nge wavano moko wamvane ngolo yivi ngindu zambote tuvangila unkatu nge yakala wa yantikidio nwani sadi akakutonkento ogwaka kutuma yakala mankaka mono kutwantidi wawu yingindu zozo mpenkeleza ngeyo untompeka kwame enzimbu za kumpase mono ngienda yasumba untompeka kwame onkento mpe munakintima kyambote munantima mbote taunzanka kobaki dimpe nzimbu vene kanti ongeyo yakala kino kwendo kwa kuna wele sumba mpe ntoto sumbi di kwako kanti enkumbo kuto yankento ke inamo munabuku dia lupangu enkumbo yankento mwankatu yeno wole kaka luta kudinuanisa embeni kutu kezita tuka kwani kuna mbazi ko kezita tuka kwa makanda ko kezita tuka mwakundi enoko kanti yeno awole kaka mnankati kwanzu luta kudinuanisa onkento kazoele ko yakala kendo kuntwalo yakala kazoele ko nkento kendo kuntwala sungula kutu ovonkento salake salanga yano sundango bake nzimbu za ingi kwa yakala yanu okuna kesadilanga nzimbu za inke bakanga sunda yakala umayakala mampile ya ina kebe toma zolanga kuvo yakento yendo kuntwala bavu atumuka ogwaka kuto mayakala mankaka mevovangavo fulu kyankento munakuku kaka onkento munakuku kaka kavangilwa kalendisa kwenda salangako kalendisa sumba kimako ntu yakala kaka ikuma luvangilange mama mpileyo ikuma onkento vanambela yakala okalanga luvati kwa yeno amase onzambi kinakaluvanga empati zenu zalunga zakala kanti kinakavanga yeto munampati eno katukatudila yidina vo yeno kelukalanga empati zalunga kwa empati zankaka kezikalanga izalunga ko ivana oyeto twatuko oyeto wa uyitukuiza ngampasivo twavutula empati aina ikondo anga twakala mpati eno vana ndambo kanti munankatu kazinzo zetu nuana kaka tunuana ngake tuvava ngadiaka ndokisa kumbazi ko yeto aole kaka nkento yakalo mwamuna tutanuana oyakala kendi kontwala konkento kendi kuntwala ko tutanuana kako vavana dituta mwena vo enjola zetu kezi kwenda ngadiaka kwandako onkento wake kuiza yengindu zambote onkento kene diambu kekalanga kaka diambu diamboteko onkento kalendi vanga diambu diamboteko nano luzaisi oyakala mpe wake kuiza yengindu zambote ongempe nkento diaka untima kwa kuna ulakukidi enzimbu zazina zamana kaka enzimbu zazina voka za fokolo voka keza foko keleko iwawuna ngempe ntima ke uvuva mako idina vo inkindu zozo tukalanga zao
diambu dia kete kwani munamana munanzinzo zetu tudikitula kaka akundi mono ya muona oyakala dia minkundi ami oyakala dia mikambona mpe nkundi ani onkento kalendi kalanga yowonga oyakala diandiko wa mayakala mayeto azunga kia Afrika bemona ngavo muna bamina onkento gwanda onkento vokumini yowonga wani iki yakala kia kina nkatu kiongolo ifuasa kikilu bebesa luta bebesa kani kuto nkento ndo aina zola kikilu katoma kuzolanga kanti kinavo ngeyo baki de wongo kote ise muna kati kwani onkento ndo aina enzola onzo no mana imana wonga wa ukekala mona wonga kekala mona kuna kwangei kelenda diaka kuvovesa kontu kwa diambo bosike kala kuvangilo mambo kintuweki wasumbanga lupangu nge kuzeo kumuna kintuweki yidinavo kwa yetu akimama yenu akitata muna nua nemvite yoyo mpasivo etongo tuetu twa kalanga twa mbote otongo tuetu twa kalanga ye kiese vanalose otadidi onkento yakala kiese bena kiao vanandosi yao tufite kituka bakundi ketuva vingi bakundi bakumbaziko kanti munankati kwanzo muno nkento yakala tufite kala bakundi tufite bakanga ntangwa ya yeto tufite moke nanga tufite kani kuto mambo mana makondo unsongi kanti tufite omo moke na kaka nkento yakala tufite moke nanga tufite saka nanga nchaka kitu saka nanga kongatu yeto kikilu akento ema yakala makuzunga kia Afrika ketuzeka kama umanzolako yambula muno kisolanga mamomoko katuka kisolanga moko wavu muno kisaka ne yongeko vuki ketuvangidi nchakako nani ya nkwenda saka na yani olumbu ntinga omuntu ozaidi toma saka na kunambazi vu ntaka nesi nkento wele onkento ndio nkwaki mpombulo nkwaki nkatu mambo momoka kamana makete imamana oyetu akento tuvavanga manongeyo mmonanga vo makondo unsongi imamana tuvavanga oyeno mpe wana makala mambo mamana yetu tumonanga vo edio diambo kedivanga kwani nswaswaniko imamana yenu mpe luvavanga mana menavo luzitu mana menavo watulwa vana fulu kiako watudilwa omadia vana meza yidinavo ilongi dia dinkele diao mulumbu kia uno kadingita toma monavo munazinzo zetu enzo teko moka kaka zita teko moka vuka tutudi malunziko enzo zetu za onzo no bua kaka zisinga bua idinavo mono ngizi die lunzi dia dio uno kia kikwa yetu akimama yeno akipapa tutoma tudilo malunzi meto munazinzo la zetu tala kikulenzo la amevava vei nina kikuli ya teko moka ovavo mupepe wangolo vo wizilika kenzola yai ibuidi fuidi idina vututulo malunzi munazinzo zetu tusakananga tubakange ntangwa mokena yidinavo imoko nkele kia elumbu kia uno mpasivo twa singi kila kaka zinzo zetu enzola zetu kadi mpasi kiadi kikilu mpasi kikilu yenkenda idinavo konsonduna una yomatu kawa konsonduna una yentima kasadila konsonduna una yontu otomfitwani twalunda idinavo vonza mbezola odiaka bosi nkuisa diaka ye moko yanka kampasi voto amokene na kaka mwamundi ingeto ya kikongo sala sambila iwawo kikiloka nitusambila umambo mankaka ketunati nanga mukaka kwa mama onto no sumu gyola yonkento akusumu saka na yonkento akuvoyo yakala dia kusumu dia nani von itonkento yakala tuina votu yolele fulu kimosi sumu dia nani votu saka ni sumu dia nani mbadi dodokolo do idinavo tusingi kila kaka yoyo luto masala moko kia kiki twa disungu kwa mono weno mwana mono weno ntekolo mono weno kundi mono weno
mwana mbokelelo muna nkumbu ya Madi ya Masamba manga sengene yoyo Luto Masala.